Qu'ils fassent un son clacky, creamy ou encore clicky, ces claviers-là promettent le nirvana au bout des doigts. Avec leur rebond si satisfaisant, les claviers mécaniques rendent gaga les blasés du clavier moderne tout plat. Mais pourquoi s'arrêter en si bon chemin ? Aujourd'hui, une poignée d'artistes fait CTRL-Z avec les touches grises monotones et invente les artisan keycaps, des touches customisées qui poussent le capuchon toujours plus loin. Je peignais des tranches de bœuf grandeur nature pour le film The Irishman de Martin Scorsese. C'est un travail très viscéral. On doit les rendre aussi réels que possible, en utilisant uniquement de la mousse. Tout ça se rejoint dans le sens où j'utilise le même savoir-faire pour faire quelque chose de minuscule. À New York, depuis qu'il a largué son job d'accessoiriste dans le cinéma il y a 3 ans, Ray Lin trouve l'inspiration dans les restaurants de dim sum, les tapas cantonaises. Encore un nouveau palais du dim sum, on dirait. Enfant, Ray n'a Dieu que pour sa mère, serveuse dans l'un de ses restaurants, tandis que son grand-père, cuisinier, ici filmé pour une émission de télé, l'y emmène tous les week-ends pour les repas de famille. Aujourd'hui, l'Américain de 39 ans leur rend hommage depuis son salon à Brooklyn. C'est ici qu'il fabrique des miniatures de raviolis ou de gâteaux de riz à 85 $ pièce, soit le menu complet à presque 1000 $. Quand tu es assis devant ton ordinateur 8 heures par jour, le fait de pouvoir baisser les yeux et sourire parce que tu as un truc rigolo et qui soit plaisant à regarder, ça vaut vraiment le coup. On ajoute une amande au centre pour former la corne de la tête de lion, en référence aux danseurs habillés en lion pendant le Nouvel An chinois. Il faut que ce soit craquelé, parce que c'est à ça que ressemblent ces biscuits quand ils sortent du four. Ils se fissurent un peu. En tout, de la conception 3D à l'assemblage et la peinture, il faut presque 1 semaine pour fabriquer chaque miniature. C'est parfait. C'est comme des Legos pour adultes. Ça, tu ne peux pas l'obtenir avec le clavier d'origine. Les claviers modernes à membrane ne sont pas vraiment personnalisables non plus. Ils sont tous... Je dirais que c'est un peu comme avec Henry Ford. Tu pouvais avoir n'importe quelle voiture, mais elle était forcément noire. C'est ce qui nous arrive depuis plus de 20 ans. Inventer le clavier, ça s'est pas fait en un claquement de doigts. Si le premier brevet de machine à écrire est déposé en 1707 pour permettre aux aveugles d'écrire, il faut attendre 1874 pour voir apparaître les claviers QWERTY et AZERTY. Curieusement, cette disposition des touches optimisant la frappe survit à toutes les révolutions, dont la numérique. Seule innovation, le son de la frappe des machines mécaniques est désormais produit par le clic d'un ressort situé sous les touches. Le reste est une question de goût. Alright, this is honestly the coolest thing about. Oh my goodness, yo. What? I thought this was fake. Oh, I could jump. Yo. Avec les écrans tactiles où on vraiment tape plus sur un clavier. Exactement. Ah ouais, non, mais ça c'est mort. C'est comme si tu parlais de moteur électrique à un salon de l'auto, tu vois. Tous les puristes, ils vont te dire que non. Même si c'est le futur, c'est... Bah ouais, mais non, c'est pas pareil. En septembre dernier, le Mechanical Keyboard Meetup pose son barnum dans le nord de Paris. 150 nostalgiques frappés des claviers se réunissent pour la 7e édition de ce festival organisé depuis 2015. Ici, les collectionneurs exposent les Rolls-Royce du clavier mécanique, pour le plus grand bonheur des amateurs venus tâter de la touche. Ça doit plaire au sens et littéralement à tous les sens, sauf le goût et l'odorat. Enfin, je ne sais pas comment tu ferais ça.
Ici, rien ne se vend, tout se regarde et surtout, tout se tripote. Venus de Metz, les artisans Greg et Raphaël de l'atelier RNG font partie des rares fabricants de keycaps en France. On a fait un éléphant qui a 2 trompes, un singe qui a un cerveau qui brille avec la lumière du clavier, un chat satanique avec un pentacle sur le front. Ça reste, du coup, le chat, il est mignon, mais en même temps, il a un côté sombre. Voilà, dérangeant, mais mignon. Voilà, c'est l'équilibre-là que je trouve intéressant. Là, les câbles, par exemple, en France, je crois que je suis la seule, à l'heure actuelle, à en faire. En tout cas, manuellement, artisanalement. C'est vraiment très, très niche. Ouais, on ouvre les raffles maintenant, donc ceux qui veulent jouer, les pots, ils sont là, donc voilà. Vincent est l'un des organisateurs du MKM. Quand il ne chante pas dans son groupe de grindcore, ce Brestois collectionne les keycaps. On a l'habitude de l'instantanéité avec Amazon, tout ça, t'arrives, machin, le lendemain, c'est fait. Moi, il y a des claviers, je les ai attendus pendant 2 ans. Des caps, tu les attends pendant plusieurs mois. Le matin du meet-up, tout le monde a rencard chez Bastien à Beson, dans le Val d'Oise. Bonjour, bienvenue. À la table du petit-déj, des informaticiens venus des 4 coins de France. Dans la communauté Keycaps, Vincent est le grand historien. Tombé dedans il y a 5 ans, ce programmeur en informatique de 34 ans est à l'origine du Wikipédia des caps, le premier site du genre. Tu sais si elle a été faite en exemplaire, en quelle année potentiellement elle a été faite, tout ce genre de trucs. Et c'est super, c'est vraiment agréable parce que quand on a commencé, nous, il n'y avait rien. Il fallait écumer des forums, des trucs comme ça. Je te parle de forums où tu as des posts qui font 400 pages. Donc tu es là à scroller à 5h du mat. Non, quoi. Certaines touches peuvent même dépasser les $10 000, comme celle-ci. La toute première et la plus culte, fabriquée en 2009 par Clack, un mystérieux Américain. La plupart des gros deals se font derrière des portes fermées. C'est pas public, c'est pas sur eBay ou sur une petite annonce. Il y a vraiment un petit marché de l'art qui se crée. Tenny, l'américaine, hack tout ce qui l'entoure jusqu'à thématiser ses repas. Aujourd'hui, c'est couleur fraise. De ses glaçons à son salon, transformé en atelier, cette kawaii gameuse injecte du LSD dans sa réalité. Quand je réfléchis à la vie, je me demande toujours ce que je pourrais faire avec cet objet. Comment je pourrais mélanger tout ça? Fille d'un architecte et d'une prof d'art, Tenny a toujours été touche-à-tout. Sa passion, réaliser des courts-métrages en stop-motion avec les poupées qu'elle fabrique elle-même. Il y a 3 ans, elle s'attaque aux touches. Qu'ils soient kawaii, fluo ou écolo, elle transforme les claviers en œuvres d'art. Le fait que je fasse partie d'une petite diaspora, le peuple arménien, a fait que je me suis toujours sentie marginale. Ce sentiment, combiné à l'esthétique du Moyen-Orient qui est assez sombre, genre le col noir, le côté femme mûre, je voulais quelque chose de différent. J'ai toujours cherché quelque chose qui m'amène plus loin que mes racines. Sur son TikTok, Tenny poste régulièrement ses créations pour ses 50 000 followers qui rêvent de donner du relief à leur portail vers le monde virtuel. Aujourd'hui, les choses sont aplanies, elles sont écrasées. On perd le côté analogique de la technologie. Internet est déjà un espace collectif abstrait dans lequel on vit. C'est une réalité abstraite. Du coup, on a besoin de ces trucs réels pour rester ancré dans la réalité.